Тӑван чӗлхен пуянлӑхне ӑнланакансем, пӗлтерӗшне хаклакансем пӗтӗм чӑваш диктанчӗ ҫырчӗҫ. Кун валли Шупашкарта виҫӗ лапам уйӑрса панӑ. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика тата Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗсенче, вӗрентӳ институтӗнче вуларӗҫ. Чӑваш чӗлхине еплерех пӗлнине Мальвина Петрова корреспондент тӗрӗслесе пӑхрӗ. Шурӑ хута хуратса диктант ҫырать васкаса пӗтӗм чӑваш халӑхӗ. Кунта профессие те, ӳсӗме те уяса тӑмаҫҫӗ. Кирек камӑн та чӑваш чӗлхи пӗлӗвне туптама, тӗрӗслеме май пур. Калем ӑстисен те вӑл шутра. Александр Артемьев ҫыравҫӑн хайлавӗнчи сыпӑка ахальтен суйласа илмен кӑҫал. 170 сӑмахран тӑракан кӗске текст тӑван чӗлхен иксӗлми сӗткенлӗхӗпе, пархатарлӑ сипетлӗхӗпе тата ытарлӑ шухӑшӗпе уйрӑлса тӑрать. Тӑван чӗлхене пӗтӗм чунтан Ҫеҫпӗлле юратма, халӑх пултарулӑхӗнчи ахах-мерченӗн йӑлтӑракан сӑмахсене тимлесе пуҫтарма пӗлме ҫыравҫӑ нихҫан та чӑн-чӑн пысӑк художник, халӑх юратакан писатель пулаймӗ. Кирек мӗнле чӗлхене те халӑх тӑвать, чӗлхе ӑстисем вара унпа хӑйсене кирлӗ пек хӑйсем пултарнӑ таран усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш литературин пахчинче паянхи кунччен те пархатарлӑ ҫимӗҫ кӳрекен йывӑҫ лартса хӑварнӑ Артемьев сӑмах ӑстин хайлавӗ тӑрӑх 2013 ҫулта пӗтӗм чӑваш диктантне ирттернӗччӗ. Кӑҫал ҫичӗ тӗрлӗ текстран уйӑрса илнӗ ун чӗрӗ сӑмахпа илпеклӗ хайлавӗ каллех пӗтӗм чӑваша пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнмалли йыхрав пулчӗ. Текста ҫырма питӗ ҫӑмӑл пулчӗ. Чӑвашсене илемлӗн калаҫма, ҫирӗп те хӑюллӑ пулма чӗнес чӗннӗн туйӑнчӗ ку текст мана. Мана текст ҫӑмӑл пек туйӑнчӗ. Текст питӗ илемлӗ, мана питӗ килӗшрӗ. Мӗнле вулани те питӗ илемлӗ вуларӗ. Кӑмӑла карӗ. Мана чӑваш филологи уйрӑмӗнче вӗреннӗрен текст ҫӑмӑл туйӑнчӗ. Питӗ илемлӗ текст. Текст мӗнле пек туйӑнчӗ? Сӳрекен эп сӑмах пӗлтерӗшне пӗлмерӗм. Веҫех пӗлсе пӗтерейместӗм, хам утмӑла ҫитрӗм. 74-мӗш ҫулта шкул пӗтернӗ. Кама килсе тӗрӗслес терӗм. Хӑлхана ачашласа шыв юххи пек тикӗс юхакан пӗлнӗ сӑмахсемех пӗр авӑра кӗнӗ чух шухӑш пӑтранас хӑрушлӑх пур. Шӑп ҫакна асӑрхаттарса кирлӗ вырӑнта кирлӗ чарӑну палли тупса лартасси ҫыракансемшӗн кӑҫал чи йывӑрри пулчӗ. Пӗлтӗр диктант эпӗ аудиторире ларса ҫырса курнӑччӗ. Пӗлтӗрхи текст вӑл Геннадий Волковӑн питӗ вӗрентӳллӗ текст. Кӑҫал вара Александр Артемьевӑн илемлӗ хайлавӗ. Вӑл ӗнтӗ шӑпах ҫак чӑваш чӗлхин ытарлӑхне кӑтартакан текст. Орфографи тӗлӗшӗнчен вӑл йывӑрах мар пулсан та унта кӑштах ӗнтӗ пунктуаци йывӑрлӑхӗсем пур. Мӗншӗн тесен унта кӑшкӑру паллиллӗ предложенисем, унта автор тексчӗ вӑл. Апла пулин те филологсемпе танах инженерсем те диктант ҫырма шикленмен. Савӑнтарать технологипе экономика факультечӗн студенчӗсем чӑваш тумӗпе килни. Ку хӑйне евӗрлӗ кӑтартуллӑ самант. Савӑнтарать управлени енӗпе ӗҫле специалист пулма хатӗрленекен студентсем пирӗн пата чӑваш диктантне ҫырма килни. Ҫавнашкалах савӑнтарать шкулчченхи факультет студенчӗсем чӑвашла ҫырма хӑнӑхни, хатӗрленни. Ман шутпа, ҫултан ҫул студент пӗтӗмӗшле диктант ҫырма хутшӑнакансен йышӗ ӳссе пыни тата диктант ҫырас кӑмӑллисем тӗрлӗ енлӗ аталаннӑ ҫынсем пулни савӑнтарать. Пӗтӗм чӑваш диктантне Шупашкарта кӑна мар, Тюменьте, Оренбургра, Иркутскра, Красноярскра, тӗрӗссипе каласассӑн чӑвашсем тӗпленнӗ кирек епле хулара та ҫырма май пур. Ун валли Чӑваш Ен наци радиовӗ тата Тӑван радио тӳрӗ эфирта диктанта пулать. Ӑшӑтатӑн, кирлӗ чухне ҫунтаратӑн. Ҫыратпӑр. Ҫапла кӑҫалхи диктанта пӗтӗмпе аякри йӑхташсене шутламасӑр ултӑ пине яхӑн ҫын ҫырнӑ. Кӗретӗн ҫырнисен пӗтӗмлетӗвӗсене Чӑваш патшалӑх университечӗн сайтӗнче тӗслӗхрен вырнаҫтарма ӗлкернӗ. Пиллӗк паллӑ илнисене мухтав хучӗпе ҫу уйӑхӗнче чыслӗҫ. Килте ларса ҫырнисен вара хӑйсене мӗнле паллӑпа хакланине гуманитари ӑслӑлӑхӗсен Чӑваш патшалӑх институчӗн сайтӗнче ҫу уявӗсем хыҫҫӑн вырнаҫтарасса кӗтме тивӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев.